This video only just for fun, not for hating and support, guys. Hwnkhe vibes song haino lamsa no ani YouTube channel tini ang nokni bagwi tubui hai khe chini Dalila ni album, new music video album Kamini Sikiliphu. Khe norok tini omoni mistake se nuk manai, ang o koyek din onek busy o, amoni bagwi ang video mar mar upload khai maliya nokni bagwi, nokno kok rwjak ang video thik mate sokpai hwnwi, but ang nokni kok mote khlai maliya, amoni bagwi nakar sano. Tini ni simi khe thik mote video phainai, time mote, time mote phainai. Norok subscribe khai di, puilani theke paithak jora nai tong di, kaham khe buji manai, bojak bojak mistake, bojak bojak mistake ya. Hwnkhe tabuk o sino phunuk phuru norok twi colour bahai norok kaham khe nukmano, ang ero saini rwliya nai, tai kisa angle twi phunuk phuru wngkha. Bo age norok kaham khe nukma khna twi colour puila bahai tongmani, tabuk tabuk thangkha, norok kaham khe sai mankha na omo mistake. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe tabuk o sino nai di, borok himte himte a twi ni par wngwi hakungo sokpaikha. Nai tei khe angle twi phunuk phuru khe a jaga ni jaga a twi o twi o borok abo lai se phaikha la bwla hwno. Hwnkhe tabuk a jaga ni jaga ba norok kaham khe sai mankha na mistake. Puila hwnkhe a twi no lai se phaikha. Hwnkhe tabuk a jaga ni jaga hwnkhe norok kaham khe sai mankha na bwle omo mistake. Wow! Very dangerous! Hwnkhe tabuk o sino nai di, chini Dalila bwrwino nugwi bwrwini khorang khnai tongmaliya, khapurmui ma thangkha. Hwnkhe norok kaham khe nukmankha na boni background ni colour rok bahai, norok kaham khe nukmankha na aswk khe kwkhrang, aswk khe kwkhrang, amo sawi kulpaya twi tai phano kwkhrang ma thangkha. Hwnkhe nai tei kisa angle twi phunuk phuru hwnkhe norok kaham khe nukmankha na tabuk khe twma colour thangkha background ni. Hwnkhe norok kaham khe sai mankha na omo mistake. Hwnkhe norok nang kaisa kok sana muchungo. Video ni kwcharo sai khna rw sino, o video just fun ni bagwi se ang o video no chajak ya hai re wngwi swnam mani ya, just nokno mistake sin phunuk mani simi no, aswk no o video no ang bo chajago, ang bo enjoy khaikha, norok bo khai di. Okay. Hwnkhe tabuk o sino nai di, norok twi ni colour bahai norok kaham khe nukmankha na nai di, puila hwnkhe bwswk blue tongmani tabuk hwnkhe tamung thangkha, tabuk hwnkhe borok edit khainani o jaga hwnkhe edit khainani borok pogwi thangkha. Norok kaham khe sai mankha na oro mistake, norok bo ta ang belai mwnwi hwnwi nai. Naisile jagwi hai rai bengai tongo hinwi uansuk ta atwi ya, just fun ni bagwi se, okay? बड़ा हरामी हो बेटा। Hwnkhe tabuk o sino nai di, chini Dalila logi tongnai norok kaham khe nukmankha na tabuk bo bai baksa mwsai tongmani, akomani, nai tei angle twi phunuk phuru hwnkhe biyang o kwmai thang hwno, kisa kisa ni scene ni pore hwnkhe biyang kwmai thang. Norok kaham khe sai mankha na mistake, tabuk hwnkhe borok ni sokbai mwsai tongphai kha. Pa, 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 pa re, norok kaham khe sai mankha na o pura full mistake. भाई साहब, कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब, कुछ भी। Hwnkhe tabuk o sino nai je tabuk chini Dalila logi tongnai pagori sorjak norok kaham khe nukmankha na omo puila boro na tamo norok kaham khe nai tabuk nai di agini o, agini o photo o norok kaham khe nukmankha na je tabuk bo je pagori sorjak tongma se omo se agi khe bag tongmani hwnkhe bona pagori sorjak hwnkhe onyo rukutu se kuphur colour hwnkhe tabuk hwnkhe bapure o bag no se bon pagori swnam khisi o norok kaham khe sai mankha na omo mistake. ये सब क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। Pa, pa, pa. Oi Dalila, norok oro mwsanani bagwi phaiya le, norok oro sibuk swnamna phaio, norok tabuk tonglai, ang sibuk khai tongkha, norok le haikhe mwsai tonglaio. Norok kaham khe sai mankha na, borok phaikha tamo, tabuk tabuk tonglaikha, norok kaham khe sai mankha na, omo mistake. बात तो सही है। दौड़ना तो पड़ता है। Hwnkhe tabuk o sino nai jang no last sino kaisa kok sana muchungo. Chini Dalila puila boni o yakni tabis no twi bwswk dab rwkha, boni thago, boni bato song phai phano kunu khaimaya phu. Hwnkhe tabuk borok mangnwi pwtap pwtap khai kwlangjak bai khe. मजा आया। Hwnkhe vibes song tini bagwi aswk no kha khai norok video no chakha nani, jodi video no chakha like, comment, share khe tabuk specially subscribe. Go video just fun ni bagwi si do ang belai mwnwi o hai over react khaio hai re hinwi norok khata twi di, omo just fun ni bagwi se, tai ang nokni bagwi mistake sin phunukmani norok video naio thik no, but mistake sin norok boro boro saimaya, amono ang phunugo aswk no just fun ni bagwi se, tai bebak fun ni bagwi oro kebono hate khai sana mani ya, o video je naya tongnai rok hwnkhe thangwi nai di, ang khe nai onek enjoy khaikha, tai ang teibo chajakha, tini bagwi aswk no bisi kok saliya, norok bai next video malai sino, tada, hambai, norok video paisa jora naimani bagwi.